First John chapter 1, 1, 4. Kakia kai da, keringbe sam. Pipibang ge a sam ze de lei, zai sam ze Hera dage bam di de lei. Zai sam ze Hera lei. Pipibang gene pa Hera dage bam di de lei. Mâ keta leine pa gene tew gai de lei. Tew gai ndibe leine pa ngga ze tew gaibe mâ de ngga lei. Pa ge keringbe bam lei, zai chi keringbe ze ziemmena gu kebabe lei. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night Se da. Chenai ne leu, tew ra hangge, kedaibe. Tinggîm gene wangkeu la de lei, anui wang Khrista, kacheube leu ze tew de lei. Tinggîm ne wangkeu la da, anui wang Khrista. Wang peichu la kai lu ze wangkeu la da. Chi leu sang ka'nchipui dage pa wangkeu la da. Khrista ngene lui tew lu wangkeu la da. Hallelujah, tuâ zu lau. Anui lungsingme tuâ zu lau. Khrista tinggîm gene wangkeu, anui ze ri ra. Bethlehem ki ge pa wangkeu lu lei. Khrista ze hekun kuaken zeigaibe lua. Kandingme ne kela pei kelum de lei. Hallelujah, tuâ zu lau. Anui lungsingme tuâ zu lau. Anui lungsingme tuâ zu ge. Kole tew ze pei, hangge di chang la. Ze, azang lun bambe neume, zanglotbe kuame benai anui kina tewbe, lunglei wangbe, nriame penai lei ze, ilun bam du, dui tena, dui tena peu kena de lei. Nei kum tingkum kum chang na zeng rai kechum ge, anui pelane heraki tat kaibe hedai kat da, chige, ilun bambe ne tat kaibe himreu kat, ilun bambe neume, si ze hang ai ra da. Ding dong, merry little heart. In heaven the bells are ringing. Ding dong, merry little sky is brimming with angels singing. Beautifully bright, your greetings are merry birds. Beautifully bright, your infant song is singing. Gloria, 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 Gloria. Sui kesang da namai, ai Guwahati city ge, kage, anui pau ne, ai ge beichuaibe pau ne, beichuaibe pau ne, anui lu ze 2006 ting ge bei ai luage zena ai pe mak leu mei ge. Ni num chang la, tha gu chang la ze bam da kane namai tingkum kum kereu teset chang gai da ga, aigum ria ze na chang bam di, ba ngau gai lu ze misui sang de lei be. Pa ne du sai lei, pa peireige du. Namai anui aige Advent Christmas, hesua, anui ntua ze Christmas anui tew rabe gu program, anui tew gai lu, anui gu WhatsApp program ge du, haibena mene helung kai kesang, kat kat chu kecheu ze, kat kat tu, hetua ze, cheu ze, tâtew wang ramme pi gai lu ze, mai aige anui, helu ram ge bam gum ze, bam kau mak ka, aige anui gu project ramme, sua ze tâtew ra hangge, anui gu assignment ramme, chuna, peting kum rui gai ra hangge, peting ze nabi, nabi ze bam ruage, suk bibi, kane sinam ramme, anui gu project tau deu ramme hangge, submit tew rabe ting du wangchang di, acheube ziegene suk bibi ze bam ting ge, aigum program tew gai lu ge, haibena mene, melai kai ze tew dam, dam ze bam ramme participate tew gai ze bam ramme, ngau gai lu ze misui kesang lei. Namai, aige ZCFC nzikum kage du i Advent Christmas ge i hang ra hangge petau sia di ta de lei. Acheu lu su du nai kum ga, a hangge petau i kasangbe anui gu ZCFC du, ngua lu ze program ramme, nangnui ne kaheguibe ria i tew chang chi lak leu su du, nai kum ga pe ka kakge nangnui du ngua ze, tâtew gaibe ngau lu ziegene sui kesang lei. Ngkeune ze namai anui gu chairman, aige, pe zi benai a zi ka'nzu ku lei, pa du ngaubuibe de lei, zai ne mi du ngaubuibe de lei, pa ne Nodiram Heraki ge anui gu campaign anui tatbe gu du pa ne chair tei gai bei ze, i ne rasam sa de lei, zai ne namai du pa ne chair tei bei ze, i ne rasam sa de lei, anui gu aige duel hezi de, hezi kena ka'nzube, ze tew gai lu ze, bam du ai du, Ziempau ne Catholic ze ni daubek ze dei, mâ nsau kau ne, acheube daubek unique lei ze dei, mâ gum ze dau nzie kesang makbe gu zat kau lei, aipau gu program ze, hezi ka'nzume, kena ne, mâ tâtewbe ram ze. Mesui kesang lei, pa bam ziegene, pa ne a zi nzua ze bam lei ziegene mâ ta lei ne ge du support tew ze bam lei. Pa ziegene ya a ngeu du di kesang bam lei, a zi du di kesang, a sui du di kesang, ngaubuibe ze, mi dega title kacheube ze, ziemmena pie rai mak ze, hezi runne pi mi dega, i ne a nrima, pa nrima i ne lu tew ze bam lei. Acheu lu su du hezi nzua beibe ziegene, damai du Lodiram ge cheu sai da de lei, hezi nzua beibe ziegene ya a lung rin, rin lei ni lu du, bam de lei, anui gu nrei Presbytery PYF ramme ge mâ ga program kai ze pa, leisi chibe kau chang de ziegene, pechu program kedibe ge kai gai bei dezaine, ngaubuibe ne tew ra de lei, dege i ne a lung rin, rin lei ni ze, acheu ze bam de lei. Acheu lu su du PDC dege i mak ze pa keleu ze, acheu ze bam de lei. Acheu lu su du pa ne mâ ta lei dege pe bam dibe ge sap kai beibe ziegene, pengeu dibe za anai ze share tew ze bam ra hangge ngau lube ziegene mesui de lei. Namai anui ruage wang gai ze bam ramme, mipui mipeume ramme, zaine misime ramme du sam bam ngau lu mesui lei, zaine miramme kiangna ruagene du, miramme ze ruagene du, aige kia wang gai ze bam ramme bau du du, mi ngau lu ze, anui du du hengeu tew gai ze, wang du ngau lu ze, mesui de lei, zaine namai, mesui rangbe, anui gu sampui, anui gu Advent Christmas gu sampui ze, Hera ne ziemmena chang gaibe, kacheube gu sambam ze, a lung wangchang kachangbe gu sambam kau lei. Anui Zeme kuâ hangga, nangnui leusi name ne pi gai ze, leusi chime ramme ne pi gai di ze na, anui Zeme kuâ hangge, hedau du dau. Waiting ge pau te bam bam di lau. Melung sia kam. Mai ZCFC gu program hangge decoration hangge ne mei gu program hangge mei nung ge social work hangge mei wang gaibe luage. Anui gu member kau da su. Anui gu member kau ziegene pa du chipau same spot ge tat ra ku da, tâtew ra ku da, social work chang ziegene. Chipau luage ’mpuiki ’nzang pat luage mi gu scooty ge bike ge zane, kau gari ge pat luage, o, nang du chiapat ra ku du, nang chu lau, chu ai lu, bike ge chu ai lu, pai kam mei tei, chu. Mâ tei mak ze turning tat ka tuk, tat kai luage, mi kampui sing, pui ngau ai de lei, na. Back tew dai ra mei, kau tew mi, ya ta tew ruang lau de si, a si, sai. Ning ning lu ze chigene, pedeu, pe gu reason pa back tewbe gu reason hangge, peu pat lak ti dege, wang ai lu, tew leu si du, tesung ra, pa kangpeu wi, men tau pa kangpeu ta ramme, wang mak ze, aliame ne, bam mai lu tew, ’mpau nei mi li, melung sia de. Tâtew gai lu ze tat dai ze bam luage pa kangpeu za ’nchuk perat. Ze sound box ramme, koko ramme arrange tew ze, sara tew tew ne tew tew wang kam lak ze siri ra ge bam bam ziegene pa za, tat kelua ra chang di ze bam luage hangkatpeu bike ze start tew lu ze chiapat ku da, a za lam chiapat ma, i du pat ku de, a ze ze china chu, chu ai du ze, heleu ’mpui chu gap, pa lu ze tat dai de lei na, luai na. A gu bike peireigene a zung gu bike dai ki ni, i kam keu de la lau. Melung siak kam. Anui du aigum kau lei. Melung siak kam wang dai dezaine, ’mpau lang mi. Mi kam ramme ne mechu tu, a za gau, sing ba lei, aigum du kacheu ku lei tâtewbe gai. Mi kam pe lu pelu, herang pe ze pelu, pum di. One going, ten coming. Chipau ramme nung sa pe gua. Aigumbe melung siabe ne sara du ga. Ze, anui dage, melung sia kam dibe ’nsui ramme du bam lei. Kelei, acheu ai dage tu tu dege tu ’nsi ai di dega luakat dega break up tu tew ai di. Tew tu tew zu ti, zane peting kedui ne hang du tew ai. Acheu ze, hangsame ne mi kangme ramme ne, third person ramme ne, teiwang heruai de lu ze, ’mpau hela kai de reconcile tew de bi ze, mi gu relationship ze restore tew de bi ze, i ze wang dai bi ze. Chigene, chipau mai a ta sang ta ku sui, chipau mai chu ku sui. Chigene sa wang dai ga mi sang, dai ki du lam. Kagene sa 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 zu ni ze, break up tew zu ki du, ziemmename dage lam. Hera benai ziemmename kak ke du break up tew di bu. Pa ’nsui lam lei. Eden kerie ge Evi le benai Adambe ne mâ tewme rabe chi ze tew gai ’ndibe ziege zene, Adam benai Evi le zai Hera penui nguakangzang tew ze penui suibe ne puiting Eden ge bambe ruage, penai ne mâ tewme rabe chi ze tew ngau gai ’ndibe ziegene, Hera ne pelung gai lak se ze, ei, penui ze mâ tewme rabe rachi chang dibe ziegene, anui ngualung sam dai gu lak lei, anai ze break up, hemi ziemmename benai, anui break up tew ra chang de lei, ze Eden gene tingpei ’mbiabe pime, Nod ram ’mbiabe pime, keli tuâ gai di lei. Chipau mai ge, Hera benai ziemmename kakge, mesui siabe dilangbe penai kakge break up tew gai dibe hingde gene chang dibe ziege zene, penai break up tew gaibe luage, Hera du pesui ma lei, Hera du pesui sia de. Adam benai Evi le du penai sui sia de. Tew mau da, tat kai ra, kai dage, ’nrei wangpi gai dage mi kina ramme du, mipui mipeu ramme ngau, mesui sia kam. Hei, kina du, kechum chang le, kum kat ngau dai ra mak ka, pui du dau dai ra mak ka, peu du dau dai ra mak ka. Chai sang chai rabe kau, chai ra mak ka, hedau dai gu da kane gari ge tat tat kai ra gu, tat na ra gu, mesui sia de. Hostel ge wang bam mai dare ge menui chime lei ra ga, chi mak kung ya ne puiting, ma tat te. Hostel heki kedi ge, zing dege wang se dege tingrui, sara ga, mipui du ning deu, ning dau, tew tew, mipeu du ning dau kesang, hei, me gu mobile lu tat lu, Friday ge le tew kam di lu lu kai ai, Christmas ge le tew kam di lu tew ai, picnic ge, mi picnic tew gu photo ramme, chigene collect tew ze pi de, mesui sia de. Mi kum, nume lei sui ze mi kum, mi dui ne lo chu, mesui sia de. Chipau ze homesick, anui kacheu lei. Heleu'mpui benai helangpeu ze du, penai kat-kat du, pe kangpeu ne, pe kangme ramme pui du kum beibe ziegene, tu sia di ze luakat, penai kakge break up tew gai lu ze, kat-kat du ’mpau tesi ta di ze bam lu du, pe lung sing ga pa pum ziege zene, pe ki, pe gu hostel ge, zene pa bambe ki ge, pe zei ge wang zei lu, hekum ne mi te zum zum, zum sia kam hera ka, pe sui sia ze hekum ze chak tak rim, herang ramme, mi kum, pe gu, kau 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 ramme, pe sui ge te, pening ga bam kum, tak, heki du lang lak ti, tak du lang lak ti, zeu ze hotel gene, pulao order tew lu tew lei lu. Leu'mpui du lang lak ti tew lak lei, love sick, chipau ze love sick, ze lei. Mipui mipeume du hui ze ning dau du ze, homesick, mi ki du hui ze. Mi kangpeu du, mi kangpui du ning mai lu. Mi ki gene, mi gu room gene, mi kawa lu sui sia. Kanrabe kau, chipau de ze. Anui mi ziemmename ne hak kum. Anui mi ziemmename ne mi kangpui du, mi kangpeu du hui ze bam gum. Hera ne du, Hera ne anui du hui. Jerusalem ramme gau, chize kemeume ramme du rang lei, kemeume ramme gau, a gu ziemmename ramme ze i penui du hung lei ziegene, ya tinggîm ge pengêudibe ge bam lei su du, penui du ze hui ze, ya ha, la lei. Nei kedibe pat kai da ga, nei kedibe ze, pat ra hangge pepeu ne, chi gate keeper ne, gate ze pui e bi de lei. Gate ze pui e bi de ga kahapeu ze sap kai de lei. Sap kai de ga, nei ze tat de lei. Pepeu a pui lu, hui, ’ngkangme. Pe gu kapoi zu ra ge, gate dai de lei. Kapoi zu ze, kapoi ramme ne, tap ring, ring bi dege, chiliame ze pa concentrate tew de lei. Zebe luage, kahapeu ze keu dai de lei. Aga, ui, mene train ze pat ka dai de lei. Train ze patbe ngau kap, kai de ga napoine, herangpoine, nsa kasang poine ze. Pa hang lu ze, chi gate pui bam ge, lu lu ze pepeu, tew tew lu chiam ze, pa du tew de lei, pepeu du kusai de ge, kusa teni, napoine kuâ di ga, seu chang mak pe ziegene. Napoine ne gate ze pui de lei. Napoine de ga pelai kai ze pa pui ne, chai pai ne ze chiliame. Chain ramme sera chain kedi, di ramme cheu ze. Kahapeu kedi, ne, teingai ra gu chain ramme de ga, pe guâ ne sera gu ga bam kak ki ze, pa ze keu chiai de lei. Ze ze ’nding chia che lam lei. Daga pepeu ze du train kuâ ze seu lu ze pa hang dadege, napoine du kusai, pechai kesuâ pie ga pau poine, heleu sui mak, chiliame hang di kum chi mak ka. Zimai damai pa du pui ra kacheu ze bam gu ga hang pien ra da, hang ze pie dege, lasang la lei lei, pie keu dege, chain kak ramme ge, napoine ze, ’nding chia se, apeu, apeu ze. Kane aliame pi train du pi gai de dege train ze du, pechang mi da. Pa ze wi, ’ngkangme keu lu ze chi chain kak ramme ge pa, tat pe la pe lu ze, pe na du chak pat kai di zai na, tew'nring dui. Pe na du tew'nring da. Kane pa chigene helat wang dai lu ze, chiliame hang dai lu ze, gate pui dai de zai na, ri zu da, train hangge da. Mina chang, chang ne passenger ze, siak kam, ai da. Dadege, pe gu decision de, mi ki decision wang. Pe na du tew'nring ra mei, nune, kedeirei ziemmename, passengerme du tew'nring ra mei, ning ning, dadege. A ta angeu za, kedeirei ziemmename ze tew'nring rabe, a ta angeu de lei, kacheube chi lu ze. Pemi ze waiting, ze gate ze pui de lei ze. Gate ze pui gai derege chain ramme ze ’nrui ketat kai derege, pe na du za ’nrui ketat siak kam. Kahapeu kena ze, hedau kuak. Hedau kuak, kai mak ga train ze pai zi. Train ge pi gai derege kemui, ki ge window ramme ge, ziemmena ramme lim kete, penui sui lei ze, hangsama, penui sui ze. Penai gu situation, condition na, train ge bam bau chi ta da lei. Pelung tew tak tak penui sin lei. Hangsama ’ntu ’nta ze le tew him. hangsame kahegeime la, hangsame penui kangme kerai tebeitew lu ze, wine sak ze, mâ ge sak ze, tew ze hi. Hangsame chana wala ne tew ze, Anui lui ga kanangpeu ze, tau sam pei gai de lei, zai mai program ibe anui hangge hei ze bam ziegene, program i ze, tewkeu lu luigum ze, aige program rai ze bam ze du, misuibe tau sam pei gai de lei. Mai anui Advent Christmas kanggiabe ge du, hera kanggiabe ziegene anui aige Guwahati city namdi ge, aige tewna anui pau ki ka'nchibe ge, chuto sam de ra hangge ngau ziegene du, hera du misuibe tau sam pei gai de lei. Zai mai anui ai kanggiabe ge, ai anui gu fellowship ge praise and worship team bam kau du misuibe tau sam pei de lei. Penui ne heleu ki ramme anui king ze, milung deidau ze, deichang chi le, deitau ra hangge, penui gu heleu sa kene mi hangge tewbe kai ze misuibe tau sam pei gai de lei. Zai mai ge program tew gai ze bam ro ge du, anui rang gai ze bam ro ge, pipî bang ku ze bamme, zai anui gu aige pastor, sam kibe anui hangge kam tat kai ze bampeu, aige, zai special member tat tew ze bam leine du, misuibe tau sam pei gai de lei. Zai aige, anui hangge, aige wang, aipau ra ki ge wang gai ze bam ro ge du, reha ge du kelung gai ze bam pui ge du, misuibe tau sam pei gai de lei. Zai ngge dei ze, aige anui pau, aige kangpeu ze du, pa ze du kangchak ku da, ta pingebe ziegene, zai lu su du anui hang ziegene pa, pî chakbe lu ze, ai kanggiabe wang gai ze du, dage kachu du, misuibe tau sam pei gai de lei, anui fellowship lam gene du. Zai ai anui kanggiabe ge, lui ze decoration tew ra hangge, kelang gai ze bam du du, misuibe tau sam pei gai de lei, anui ze, anui le gai ze, anui apau program ze i ze tewchi le ra, zai ngau ze ngau i, hang ziegene penui le gai ze penui decoration tew ai pe ziegene du, penui du du misuibe tau sam pei gai de lei. Zai ngge dei ze, anui gu fellowship ge chuna, raki takanri ze bambe, tanri langbe, awe, ku du du misuibe tau sam pei gai de lei. Pei hang dai du ai su du haimna mi le gai ze, pau fellowship ge, takanri du gu chang kam ra hang du anui lai gai ze, pau fellowship du anui te ta kam ra hang du, anui du misuibe, zai kecheu sam anui du rai kedei de lei. Zai kedei ze mai dilangbe anui gu sang tew ze bampeu, pastor du du misui sang de lei, pa ze du, anui hang du, ning kandik pa ka'nchâbe ziegene anui pelam rang ai ze, misongga rang aibe bam gu du anui chu ku aibe na aibe lu du pa ka'nchâbe ziegene chang la lu du bam kasui de lei, anui chi lei, chene su du pa du sui ze, keda ze bam gu gum ze mai gu du, anui ruage wang ze, rasam kiringbe, anui hangge, anui ge du, teitat ze, kamtat ze bam ra hang du, anui hangse gene, ta wang ai ze bam gu du, suibe, to chang te ge lei. Zai, mai, anui kangyibe ruage, seat arrangement te ze bamme, usher sang ze bamme du, sui sang de lei, nangnui ne anui hangge bam, reizun, aibe ze du, sui sang de lei, zai, aige sound system team du, sui sang de lei, nangnui se gene nangnui ka, nangnui hereu sang leu de lei, chele su du ai hereu aibe ze, nangnui hangge kiki ka lei, kacheu lei, sui la de lei, sui sang de lei, zai kedei ze, mai, anui ka lu ge, pau kangyibe ge, anui deseu, de rangge anui mei ze, rang ai, leu gai lu bam ziegene, lang ze ngkang chak riak la da, ngkang lang kam lau da, chi lu du, sui sang lei, zai sui ga anui lam du du pau sang tei gai de lei. Zai, anui tak tei lu, sau, leu gai lu, zai sau tak gai lu zai du, anui suage, program ram du tew ra ram misongga lam mi, chi du, anui tew na du kia mai da, anui sui ze, leu ra ze, mai ding ngan pui a, ting ta lui ze, chak pat kai lu ze, mai na du kia mai de lei, chige anui varieties kecham chambe, mi gu talent ze, tew ra, tew ra, du misongga lam mi, pau ziegene, nangnui sui ze, nui du bam pe ra du, nui du kia mai de lei, zai, kedei ze, mai, anui gu chuna fellowship ge du, keu ze, anui gu leader peu chuna, aige lau wibe, du sui sang de lei, pa ze, anui hangge, hereu du hereu zai, pa ne pelai kai ze tew peu dei, pau ziegene du, sui du, suibe, sam pe lei, ziegene pa, peta pa du ka'nchau ku da, chene su du, fellowship member bam ziegene, pa du pelai kai ze, pau program mi ze tew ra ziegene pa, tew gai ze bam de lei, pau ziegene du, suibe, pau sam sui du pei gai de lei, zai, i ne rang ra, rang ai ni du bam lei gu da, chele su du, i ne ngai ni ze bam lei su du, nangnui hereu gai nibe, pei ze prong ga gaibe cham mak ra da, i ne rang kam lak ti ze bam lei ze ni du, pei wang kedei ge pei hera ne, nangnui peirei ge sun du, nangnui hereu gai nibe, zai, nangnui kecha rangkâng ne mei ze pei pa gai nibe, bam lei ze ni du, ai sun du hang dei ge pei hera ne, nangnui peirei du pei hingnam gai ze bam ra da, zai anui fellowship ze, anui so lung hang dang gu du, ai so du, puina kat tew ze, hera du keneibe ge anui du, anui lai kai ze, puina kat tew ze, anui so lung hang du, du tat ze bam ra hang du, chuna i ne, alam gene ngkeu ze anui fellowship member aige, Zeme Christian Fellowship tew ne du, rang chang ai de lei, aigene i, vote of thanks, sui sam, keu za.